Is séir atá sa seimineár gréasáin seo ná Réamhrá don tsraith seo a thugann léargas ar chothú an Bhéarla mar theanga bhreise. Le linn cigireachtaí luamh líonta is minic a phléinn cigirí, banistóirí agus iadóirí conas is fearr takeú le leanaí atá ag fáil an Bhéarla mar theanga bhreise. Is é aim an seimineár gréasáin seo ná eolas practicúil taide bhunaithe a láthair ar an téama seo. Is íomhana amheilm agus cuireann na luath óige ard caighdeán, déanann iadóirí éagsúlacht theanga a chéiliúradh. Faltaíonn siad roimh éagsúlacht agus cintíonn siad go maithíonn gach leanamh go dtugtar éisteacht agus tacaíocht dómh. Tacaíonn íotas cóireanta na foirne uile le thoscailteacht de eabhlam teanga. Sé lítar leanaí le cumas dúchasach teanga a eabhlam. Tá próseáil teanga granta in inchin an duine ó is anna óg. Go háirithe a níon agus tuigeann leanaí anna óg teanga an teaghlaigh agus bíonn ar a gcumas na fuamanna agus an rhythm a idirhealú ó theangacha eile. Bíonn an chéim is gníomhí de orbert inchinne an leanamh ó bhre go 3 bliana d'aois. Go deimhin, bíonn inchní leanaí nó go fungéad forbethe ag 5 bliana d'aois. Bíonn neart ólais ag leanaí nuair a thagann siad isteach a suíomh. B'éidir nach labhraíonn cuidiú teanga an taobh, ach tagann siad le cumas teanga a eabhlam, agus ag teacht le na níos agus le na céim forbethe tá gach seans go mbeidh roinnt líomhachta acu i dteanga eile. Tá na scileanna agus an tólas ag na leanaí chun cumarsáid a dhéanamh, agus buinní siad leas as an taithí agus an tólas atá chuchanna chun cíl a bhaint as a dtimplacht nua. Tá tréimhse rí-thábhachtach sa luath óige, nuair a bhíonn sealbhú na chéad agus an dara teanga níos fosta de leanaí. Le linn na tréimhse tábhachtach seo, is féidir le leanamh leibhéal bhuiníne, fabhraíochta agus tiún an chainteoir dúchais a gnóthú. Agus é seo san áireamh is léarcha go tábhachtach agus atá sé go mbeadh fáil ag leanaí ar oideachas ard chaighdeán ón is is luúthe. Nuair a bhíonn deis ag leanaí, teanga seachas a deanga gúchas a eabhlam, tagann deisina fálam a seibhar agus luachmhara chun chin. Comála sin nuair a chothítar agus a thacítar go héafachtaach le céad teanga an linamh, tre sítar go mór lena gcumas teangacha eile a eabhlam in éis sin. Tá rint creataí, dachaméid chorclam agus trorlínta mar bhun leis an sa láthair de leanaí is síomhana eabhlam agus cuireann na luath óga agus sa bhunscoil. A nítar in aistear creat chorclam na luath óga go dagann forbert ar theanga leanaí trí dhéisin na leabhartha éisteachta agus trí éisteachta thart dómh. A nítar in aistear go bhfuil sé tábhachtach go mbeadh am ag leanaí cumarsáid a dhéanamh duine le duine in ngrúpaí beaga agus in ngrúpaí móra. Tá sé tábhachtach freisin go mbeadh am acu mac na bhéanamh ar a smaointe agus iad a phlé. Mar a ectar is síomhana ard chaighdeán, cuirtar ar chumas leanaí é sin a dhéanamh le linn súgartha, cluichí teanga agus trí scéalta riamana agus amhráin. Buineann leanaí atá ag fáilim teanga eile anna tarbha as gníomhaíochtaí agus espairis fálamithe nach nélíonn orthú, stór focail ar le a thuiscint ná a dúsáid. Cuireann na canálacha gníomhaíochtaí seo an leanamh ar a thuamhnas agus cuireann siad ar chumas an linamh teanga a eabhlam ar bhealach níos nádúrtha, mar bíonn sprí acu. Tuairiscíonn cigirí é sin. Mar atá an aistear bíonn cúpla strátéis simplíon úsáid ag iadóirí éifeachta chun takeú le leanaí teanga bhreise a eabhlam. Fálamíonn siad cúpla focail nó phrása cotínta i dteanga baile an linamh. Bíonn anna tarbha ag buint le seo nuair a bhítar ag takeú le haistrithe na leanaí, lena scileanna féin chóirim agus chun deisina cumarsáide ráthúla beirte a ús féadú. Déanann siad teanga an Bhéarla a éisim leabharú i ggóthaíoch sanna bríocha agsúla. Cuireann siad fíos áisina ar fáil chun takeú le tuiscint na leanaí. Léróigh siad go bhfuil meas acu ar theanga baile an linamh. Glachann siad corcaige comhpháirtíochta le tuismitheoirí freisin. Le chéile tagann na hidóirí agus na tuismitheoirí ar comhaon tú faoin rabha mó cumarsáide.
Sa bhunscoil is é curriculum teanga na bunscoile an príomhghachaméid atá mar bhun le fálam teanga an linneamh. Tugtar iad sa curriculum seo ar ró lárnach na dismóirí, madidir le taú le forbar teanga a leanaí, agus madidir le teanga an bhaile a labú sulla sealavítar teanga go eile. Luatar sa curriculum go ndéantar teanga a cócrothú idir an duine fásta agus an leanamh, trí idir go níomhartha agus córáta, tá scéalaíocht, fionachtain, fábréatach agus eispéiris spríúla simúla. Déirt arán go bhfuil sé tábhachtach, leanaí a spreaga chun consúlachtaí agus difríochtaí idir teagacha a isrú. De rómíad anois ar rint príomh cur chuige chun taú le éagsúlacht teanga atá leagadh amach sa chart agus na tuirlínta éagsúlacht, comhananas agus cuimsiú. Minítar sa chart agus na tuirlínta gur féidir le leanaí an dara teanga a eolalam agus iad ag leanúint orú ag leabhart ina deanga rúchais. Leagtar béim ar an gcuí ina méid an éagsúlacht teanga cumasathe in óíire nar a bhreathan siad ar a suamhnas ag leabhart ina deanga rúchais. Chun taú le leanaí teanga nua a eolalam, leagtar béim sa chart ar a thábhachtaí atá sé. Ghlacha go funmhar le gach iarracht cumarsáidí dhéanamh agus teanga a úsáid. Agus a bheith gafa in idir gníomhaíochtaí dearfacha agus eispéiris thúgartha bhríomhara a chruthú nach mbíonn gá le teanga le bheith rannpháirteach go héifeachtach iontu. Úsáid an cigarí na rinne I dteachais, creat cálaíochta cigareachta donna dteachas luamh líonta, agus iad ag déanamh meastóireachta ar chálaíocht an taláthair is suíomhanna eolalam agus chóirim na lua óige. Multar rint príomh-fronsabal sa creat seo. Multar creat atá leanamh lóirithe, measúil agus freagrúil ó thaobh cultúr de, agus a nítar éagsúlacht agus dearbhítar I dimplacht fáilime idir gháalach. A nítar sa creat go bhfuil luach ar theangacha baile na leanaí, agus dearbhítar iad agus tá siad le feiceáil I dimplacht atá saibhir I gló. Anois, brat nófar ar a thábhachtaí atá teanga baile an linneamh. An céad teanga a chluiseann agus a úsáideann an leanamh sa bhaile. Tuairis cín cigarí go léir, is suíomhanna ina dtugtar ard caighdeán sa láthair faoi deara, go dtigeann na hidóirí go bhfuil teanga baile an linneamh fitte fuata lena chóra agus lena bhuthúcháin féiniúlachta agus muinteris. Is suíomhanna ard caighdeán cruthaíonn na hidóirí íotas a altaíonn go críúil roimh leanaí ó gach cultúr, agus cuireann siad analuach ar éanúlacht gach linneamh. Tuigeann na hidóirí ar bheatha le fileána agus forbairt iomlánaíoch an linneamh, go bhfuil sé tharbheith tábhachtach taú leis an leanamh a theanga baile a úsáid. Agus go bhfuil an teanga baile ina bhuncloch de obair teanga níos déanaí, agus de eolalam teangacha eile. Tug an cigarí faoi deara na buntáistí móra de leanaí nuair a thuigeann na hidóirí go smaoiníonn leanaí óga ina teanga baile, agus go úsáideann siad an caint inmheánach ina teanga baile chun ruachtaí ar an gcuriclam, agus a dtuiscint ar chun ceapa nua a orbairt agus fadhbanna a réatach. Fiosítar torthaí de leanaí nuair a aithnítar go thomláin an tábhacht a bhaineann leis an teanga baile chun scileanna sosiálta an leanamh a chothú agus a gcumas rialú mothúchánach a dhéanamh. Is sí an teanga baile an teanga a bhí acu an gléamháin, agus an teanga eile rion daoine muintertha lo. Ar an gcuí chéine is suíomhanna ina dtugtar tacaíocht iomlán dá teanga baile, mé dítar muoine na leanaí mar is sa teanga seo is mó atá scileadh acu. Tá is scileanna gabhchumis is é sin gumas tuiscine agus scileanna grianchumis is é sin a gumas cumarsáide níos ládra sa teanga seo. Béidir go méid rint teangacha in úsáid ag leanamh in éon abairt amháin, agus ar nóí tá sé sin ceart go leor. Ba chóir leanaí a spreagadh chun cumarsáidí dhéanamh trí na teangacha is mó a bhfuil siad ar a gcompóir lo. Nuair a chuthítar fálam teanga agus nuair a bhreithnítar uirthi mar uirlis cumarsáide seachas ábhar atá le múna, ní bhíotar agsúla teagasc agus fálam ar múl. Sa na dteachas luamh líonta in éireann, chuthítar le aistear I dólacht spríúil bunathe ar spéisiúna éirithe na leanaí. Is suíomhanna ina ngachtar go thomláin leis an gcur chuige seo, tugann cigarí faoi deara go bhfuil sé seo tharbheith arúnach chun fálam teanga a chothú. Bíonn an suíomhanna spás fálama atá gníomhach agus simúil
ina darlíonn idirghníomhartha sa reagracha agus deisina taiscéalaíochta tríthuagra. Spragan an atmosfér críúil, tacúil agus séróhrú seo, leanaí chun cumarsáidí dhéanamh cibé bailach is féidir leo, iireachta dhéanamh focail agus teanga nua úsáid, agus is acu nach ndéanfar an iomarca ceartacán ná tastála orthu. Is síomhanna áirithe go minic agraíonn iodóirí gníomhaíochtaí nach mbíonn ag brath go hiomlán ar theanga chun taitneamh a bhaint tú. Mar a hampla, séir nuacha ar uisce, gaineamh agus trealamh ol luala. Cuidíonn seo a cinntiú gur féidir le leanaí a bheith ranfártach gan dua agus iad ar a suamhnas. Is fearr eolamóí leanaí nuair a bhíonn sime cú sna rudaí atá ag tarlú. Tugann cigarí faoi deara go naithníonn iodóirí sciúla nuair a bhíonn anna sim ag leanaí i mréagan nó in ispéireas agus tá bóí siad na deisina seo chun focail nua a thuirt isteach trí bheith páirteach sa suagra agus an bréagan nó an taithí a lipéadú. Nuair a dhéanann iodóirí iarracht teanga a thuirt isteach a bhaineann le hacfan nó bréagan ná léirigh an leanamh spéis ann, ní éiríonn comach céine de gná le foghlaim teanga. Mar hampla, tugann cigarí faoi deara orintha go nniúsáidí iodóirí luathchartaí chun teanga a bhuana. Béidir mar chuid de phlé an grúpa mór. Tá an corcaigh seo faoi stiúr an iodóra agus níl sé bunaithe ar spéis an linneamh. Nuair a bhíonn iodóirí ag córa go nádúrtha le leanaí, tacaíonn siad go mór le foghlaim teanga. Tá an corcaigh seo níos éifeachtaí ná úsáid na gcurchuige fheirmiúla ina mbíonn an iomarca ceistecáin, tastála nó ceartacán teanga. Déadacha le héad de corcaigh fheirmiúla leanaí óga a dhíospraga go héasca ón bhoghlaim. Gné thuntasach den timpeallacht Heibhre teanga is se an chuí a gcuirtear ar chumas na leanaí chuir le na stórfocail sa dara teanga. Go hiondúil bíonn stórfocail níos lú sa dá theanga, a theanga Bhéarla agus Bhéarla, ag leanaí atá ag foghlaim Bhéarla mar theanga bhreise, a gcomparáid lena bíorí. Mar sin féin beidh a stórfocail don dá theanga le chéile ar aon dul lena bíorí aon teangacha. Is síomhanna ina mion sa láthair ardchaidán le feiceáil, tugann cigarí faoi deara gur minic a dhéanann na hiodóirí a spéiris teanga a phleanáil de aon gnód de leanaí. Déanann siad é seo le rinn, amhráin agus scéalta. Is fearr na gníomhaíochtaí seo a dhéanamh le gasaíocht. Is féidir le foghlaim cineastéiseach nó ispéiris suagartha ina mbíonn glúiseacht a bheith anna tarbhach de foghlaim teanga. Dá bhéad cead bhí an linneamh atá an úsáid is se is duimhne an foghlaim. Má thugtar isteach focail sa teanga nua agus leanaí am món gníomhaíochtaí glúiseachta, bíonn bunús le foghlaim na teanga seachas an foghlaim a bheith teibí. Felamóí leanaí teanga agus iad gafacha gníomhach le frappaí agus le fíorrudaí. Mar a brathníoach le linn cigareachtaí, nuair a bhíonn leanaí ag gníomhú i ról le hacfanní cuí, chur thítar deisina iontacha chun teanga a foghlaim. Béidir go bhoghlaimóach leanamh na focail de bhíonna éagsúla atá ar fáil sa siopa. Béidir go bhoghlaimóidh siad na bail corp agus na thuirlisí láithas a úsáid an dochtúirí. Béidir go bhoghlaimóidh siad focail Bhéarla freisin de rudaí atá sa teach, sa chisteann bréagáin agus sa cúine Bhéarla. Tá foghlaim ar an mbealach seo níos éifeachtaí ná Bhéarla a bhuana las muid de chomhthéacs. Is deis eile é an bia chun teanga a foghlaim trí chóra an grúpaí beaga faoi iarrudaí ar nós an bia a ithin na leanaí. Féadfaí na hiodóirí bíonna agus uirlisí a ainmnú agus plé a dhéanamh ar rudaí atá go maith dúin le hithe. Tá ionchur teanga tábhachtach ach béidir nach glór focail a chluisteáil ina éonar. Mullen cigarí cumarsáid ráthúil a bhaineann le hidir gníomhaíochtaí freagracha dearfacha, gasaíocht, gothí gnuaise agus íogareacht. Is bailach go déalacht do leanaí é an suagra chun na hidir gníomhaíochtaí seo a chleachta agus a isriú. Tá ról anna tábhachtach ag an duine fásta chun é seo a chumasú. Tarlíonn an Herbert ar ghamadach agus ar stórfocail leanaí ag an am céine. Tugann cigarí faoi deara go minic go dtugann iodóirí tacaíocht tharbhach do leanaí chun jabada a dhéanamh a rudí féin a bhanistú agus acfanní a chur ar ais san áit ceart. Is féidir leis na tascanna éisteachta agus déanamh seo a bheith sách éifeachtach
chun taú le hólas gramadaí agus stórfocail na leanaí mar aon le scileanna féin cabhrach. Cruthaíonn an cur chuige seo bailach úsáideach don iadóir freisin chun tuiscint an linmh ar an Bhéarla a bhunú. Ní mór de leanaí samplaí éagsúla de ochel agus de struchtúr theanga a chluisteáil. Tá éagsúlacht in inchóir teanga ríthábhachtach chun taú le forbar teanga leanaí. Is féidir taú le scileanna cumarsáide agus teanga leanaí trí iad a chuma i ggóráta ina labhraíonn daoine éagsúla focail Bhéarla i ggóthaíoch sanna éagsúla. Leagtar amach sa tróram cigareacht i dteach is slú a bhlianta an ról benúsach atá ag tiismitheoirí i bheallam agus a bherbert a linmh. Nuair a bhíonn leanamh ag feallam an dara teanga, bhí an ról na dismitheoirí agus na máil teaghlaigh níos ríthábhachtaí fós. Ar fud na seimineár gréasáin sa tráiste, beidh go leor samplaí le feiceáil do áiteanna ina bhfuil ról ríthábhachtach ag tiismitheoirí. Tugann cigarí faoi dara an gá atá le gá phróiseas cumarsáide, nuair a bhítear ag taú le hastrathe, ólas a bhailiú faoin na gcultúr agus bhí hangacha baile agus ran fortaíocht bhríoch tiismitheoirí in aistear foghlama a linmh. Tá míad taga inis go deireadh an teimineár gréasáin seo, gur maguibh as bharnéisteacht. Má tá ceistena nó tuairimí a gcuibh seol riomhos tagan ag insights fustraíoch info ag education.gov.ie.